kwa SAE no mutendri wa bakori mirimo be serikali Mheshimiwa Felix Kosigei ase aenekirie henkwana na boigo ogochika kumura ibwense wokomochora umosubati Mama Aida Odinga uyure umurugi onyagusira Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hasa mochorre na komwa emirimo yokoba ambassador na boigo umutendri ensemeria ya UNEP ase okuwakilisha ense ya Kenya iruberio nikobono likuru gochika buna Mheshimiwa Canon Dr. Aida Odinga onyara koba kagochorwa ase enchira ya bene achikoba ambassador na boigo umutendri butambe ase kiombekeri kya United Nations Environment Program UNEP pebatabanga Mama Aida oyure omosomu we emiroberio yobokoreri na boigo omu advocate kurwandira mangana social justice na boigo gender equality nigo achagite emiroberio yaye yobwarimu hase ensemeria ya Highway Secondary School ensemo ya Nairobi na boigo magaya ya gaso ase skuru ya Kenya High ase anyatukoboga kweneke emiroberio ya wetani emiaka etari emeke omwanchumo rigereria nigo Mama Aida arenge ekwenekia emiroberio yokomosira nyagosira Raila Odinga ase okurwandira emiroberio yokwenekia ensi ya Kenya no ruguru Africa ngosangarure ne chinse chinde cheisukaso kwikirania emiroberio au nakyo kyairire mwanchumo rigereria murai bwense ya Kenya konyara koba gakomochora koba ambassador ase enseme yona bego motendro botambe ase kiombekio kia UNEP United Nation Environmental Program egati yechobisi chobomo chikiombekio bomo bwechinse bose UN ikikubate chobisi chaye aiga ase omocho Nairobi ase ensi ya Kenya neri rube libekire sei no motendri bo abakori mirimo bonsi be serikali Felix Kosigei igo mwancho murigero botukobwarero Mama Aida Odinga ngakichinde chonsi kurbono na chikonyara kobaka wikirana ase abisi yo erigo ikirania obokoreri bwaye.